بهنودی رفقا، حالتون چطور؟ خوش اومدید به ویدیوی خاص. معمولا به ویدیوهای ریاکت نمیدم، یعنی معمولا به ویدیوی ریاکت نمیدم، چون که عهد کرده بودم با خودم که برم جستجو و فقط از ویدیوهای جستجوی خودم بدارم، چون اون اتفاق بعد از جریان موضوع که افتاد و به کانال اشتراک زد دیگه عهد کردم به کسی ریاکت ندم. اما این ریاکت یک ریاکت فوق‌العاده خاص، اتفاقی افتاده که باعث این شد که 4 تا کانال به 4 تا کار از یک شخص ایرانی ریاکت زدن و این یک اتفاق به شدت بزرگیه که برای اولین باره که در تاریخ ماورای ایران داره رخ میده. اونم چی؟ اینکه چندین کانال بیان روی یک کانال قفل بشن. این یک اتفاق فوق‌العاده. تنها و تنها یه دونه کانال که اونم کیوان بود که اون فقط یه دونه کارش رو خارجی ها بهش ریاکت رفته بودن، اما کانال ازش 4 تا کار رو خارجی ها بهش ریاکت رفتن که ما اون 4 تا کار رو آوردیم اینجا برایتون ریاکت میرم که فوق العاده خفن. از بس که ریاکت نرفتم حرف زدن با خودم هم گم کردم، ولی هیچ ایرادی نداره. این ویدیو رو حتما و حتما لایکش بکنید، اگر جدید هستید سابسکرایب بکنید. ما همیشه میریم جستجو اتفاقات خاصی رو با کمک احضار ثبت دوربین میکنیم. میتونید از ویدیوهای قبلی من رو ببینید و متوجه بشید. رفقا این کانال که الان قرار بهش ریاکت بدیم رو حتما و حتما حمایتش بکنید، چون که این حمایت یک حمایت فوق‌العاده میشه. خیلی خیلی ممنون میشم که برید از لینک که توی کامنت ها انجام شده و توی دیسکریپشن حتما و حتما کانال این رفقامون رو دنبال بکنید تا بیشتر تشویق بشن که ویدیوهایی بسازن که خارجی ها بهشون ریاکت برن. این یک اتفاق بزرگ اتفاق افتاده. بریم این ویدیو خاص رو با هم دیگه ببینیم. این اولین ویدیوه. Tiptoeing through a haunted cemetery surrounded by darkness, with only the fear of the unknown keeping you company, sounds like everyone's worst nightmare. But for the guys over at Darkgate Aria, that was just another night on the job. This time, they dove headfirst into the infamous White Elf Cemetery in Kustan province, a place so cursed even the locals won't step foot there after dark. They thought they were completely alone. Yeah, they thought. Because it wasn't until they analysed their footage later that they realised they weren't. واقعا میخواین که زیرنویس ها درست دیده بشه ویدیو رو بزنید که برگرد. نگاه یه چیزی از اون پشت به سرعت رد شد. دوستانی که میان میگن این سایه ها ادیت و این داستان ها، خارجی ها به این ویدیو ها ریاکت میدن، یعنی اونا نمیدونن اینا ادیته، اونا نمیدونن، ولی بعضی از رفقای ما خیلی میدونن. نگاه اصلا کرکوپرشون ریخته از این ویدیوها. حمایت کنید رفقا، حمایت. جستجوگرای ایرانی که ما دست کم نگیرید. فقط چون به زبان شما صحبت میکنن دلیل نمیشه که کارشون ارزشی نداشته باشه یا دروغ باشه یا هر چیزی که شما فکر میکنید. هیچی. محمد، به خدا یه چیزی دیدم.
ببین برای خارجی ها زیرنویس انگلیسی هم گذاشته، خیلی جالب. این ویدیو نزدیک به 300,000 400,000 بازدید خورده توی کانال همین چی؟ If they had any clue what their cameras were catching in the background, they probably would have called it a night, right then and there. But no, they kept going. And when one of them got way too close to the cliff's edge, the ghost, or whatever else was lurking, decided to send a wake-up call. Watch this. محمد بغلت، محمد به خدا بغلت بود. خیلی اتفاق بزرگیه هایی، اینکه خارجی ها جوری قفلیدن. حالا قرار کارهای بیشتری رو ریاکت برن خارجی ها، و تازه ماورای ایران داره جون میگیره رفقا. یه از اهدافی که وارد این ویدیو شدم توی یوتیوب همین بود که این کارها رو جهانی بکنم، یعنی ایران رو بیارم بالا. و این اتفاق توی کانال دارکگیت افتاد، کانالی که 700-800 تا داشت و مرتب من بهش ریاکت میرفتم چون As they carried on, the guy holding the camera noticed something strange. A bizarre light anomaly flickering wildly right near his friend, the one standing dangerously close to the cliff's edge. Almost like something was circling him, waiting, ready to push. Luckily, he called him back before anything could happen, but that was their final warning. Instead of getting out while they still could, they set their sights on the old building inside the cemetery. And the moment they stepped right through those doors, it became painfully clear something was waiting for them inside. Because inside, there was no doubt some kind of poltergeist was ready to make its presence known. این اولین ویدیویی بود که من از این رفقا ریاکت رفتم. Whatever entity lurks inside that building, it didn't just want them to see it, it wanted them to feel it. There's a distinct sense of unease surrounding a family home steeped in old legends. With so many stories contained within its walls, one can never be certain what troubling tales, or worse, might emerge. The team from Darkgate Aura discovered just such a location, and, fueled by countless requests, decided to investigate in hopes of communicating with whatever dark presence might linger there. 3 تا شمع به علاوه یه دونه بخور. اصلا یه افتخار بزرگی داره ها. کلامه تمام چیزایی که این موجود از اون خوشش میاد و داریم استفاده کنیم. این کلام فارسی داره توی یه کانال انگلیسی پخش میشه. میدونین چه افتخاری داره؟ اینم خاموش شد. خوبه من زیاد تکون نخورم که اگه
این چراغ روشن شد متوجه بشیم. خب محمد دست بده من بریم واسه داستان. They prepared meticulously, placing cameras in the dining area, kitchen, children's room, and living room. Flour was sprinkled at doorways to track footsteps. Audio devices were deployed, candles lit, incense burned, everything they could think of. Eventually, after persistently inviting any hidden force to show itself, they received the response they were looking for, and quickly wished they hadn't set foot in the house at all. اگه از شیاطین هستی یه نشونه به ما بده. ای موجود ماورایی، از شیاطین هستی؟ شنیدی؟ گفت آره. برای فرکانسش بیشتر میشه. محمد بی خدا چیزی پشت سرم تکون خورد. خیلی قرمز شد. Their EVP software answered yes when asked if they were dealing with a demon. Hardly a comforting start. Tension rose at the table as they found themselves shivering and struggling to catch their breath. That's when something truly unsettling occurred. این احتمالاً اونجا کپی رایت خورده توی کشوری که اینا به رسمیت رفتن، برای همین صامت شده، یعنی تیکش رو حذف کرد. You might suspect an unbalanced surface caused the ball to roll onto the floor. However, from what we can see, the table appears quite level. A replay from a head-on angle makes the ball's sudden departure difficult to dismiss as mere happenstance. هیچ موقع ایرانی ها رو جدی نگرفت. دم اونایی که ما رو حمایت کردن گرد. نتیجه شد این که توی سطح بین‌الملل دیده شده. آفرین بهتون. دم غیرت گرد. But what about the odd shadows zipping past the ball, seemingly knocking it off course before vanishing behind the camera? It's hard to say what it could be. Just as the investigators began to relax, a new commotion in the children's room drew their focus, and their camera captured everything. اگه با بچه اصلا شوخی نداره. توی کولر تخلیه کولر Whatever entity roams this home seems determined to play ball, if one can call it that. Something, or someone, in the form of a dark orb appears to be darting about, almost coaxing the investigators to respond. Is it looking for a reaction, or simply lurking to observe their fear? Either way, it seems quite comfortable lingering in the shadows, watching anyone who dares remain too long. یه چیزی رد شد. این ویدیوی که ما رو Paranormal investigators known as Dark Gate Aria set their sights on a chilling challenge, venturing into a forest notorious for the unexplained disappearances of children. Locals claim a demon lurks there, its presence fueled by unspeakable occult rites performed decades ago. Few dare to tread those woods after dark, yet Dark Gate Aria isn't exactly known for their caution.
On an ordinary Tuesday night, they packed their equipment and plunged into the heart of the forest, intent on staying until sunrise. What happened next is the stuff of nightmares. Take a look. داستانای اینجا خیلی زیاده، ولی گفتم یکی از مهمترین مسائلی که ما رو کشونده اینجا اینه که یه پسر 14-15 ساله، یعنی یه پسر بچه اینجا مفقود شده و هنوزم که هنوز پیدا نشده. تقریبا الان گفت از سال 92 گفتن. آره گفت تقریبا 10-11 سال 92 بود. 92 آره. و جالبی موضوع اینه که صدای اون پسر بچه، کسایی که اومدن اینجا موندن تا صبح، خیلی ها میگفتن ما صدای جیغ زدن و داد زدن، یا بهتر بگم شکنجه کردن یه پسر بچه، یه صدای بچه میشنیدن اینجا. و دلیل اصلی که ما اومدیم اینجا هم همینه. این ویدیو هم من ریاکت رفتم. او قول مادر صدا خشخش آتیش عزیزم تو چی شد؟ After hours of silent waiting, with nothing to show for their patience, they decided to settle in their tents and wait for midnight, that fabled hour when legends say the forest truly awakens. And awaken it did. Out of the blue, something crashed against their tent, rattling the very fabric around them. صدا خشخش آتیش عزیزم تو Focus on the tent window. It flattens as if pressed from inside, but a second camera angle reveals no one touching it. Impossible to fake without being caught. Disturbing as that was, it marked only the beginning. The very next event would shake them even more. رو چوب داره، مثل کشیدن رو چوب، یه همچین حالتی داره. اصلا نمیشه بگیاری چیز داره. چی بود اینا؟ یا خدا، یا خدا، خدا چی بود این؟ کیه؟ برو پشت میگیریم. Again, a blow struck the tent. No echoing footsteps, no hint of a lurking figure, just the violent impact itself. Could whatever was behind this be trying to draw them out from their lone sanctuary? The next moment seemed to confirm that possibility. این همون جای بود که داشت میزد. ماما مواظب باش. چی شد؟ خواستم بگم چی شد؟ بیا محمد، بیا چی شد؟ دیگه کشید برو محمد. خوش سپاینم. Watch closely. As one of them ventured out to investigate the source of the sound, an unseen force snagged his bag and pulled him straight into the nearby river. ماما مواظب باش. چی شد؟ چی شد؟ At that realization, they knew this wasn't just a case of strange noises in the darkness. Their only rational response was to retreat back to the tent and escape the forest altogether. But it was later,
while reviewing their footage that they discovered they might not have been alone from the start. ثبتی های مهم ویدیو. بچه اینجا رو ببینید. ما اینجا فکر کردیم گفتیم خب شاید چوب آتیش گرفته و بالاخره یه تکونی خورده و افتاده، ولی بچه ما اینجا تازه آتیش رو روشن کرده بودیم و این خیلی خیلی عجیبه. یکی از ثبتی های عجیبمون توی جستجوی این جنگل. رفقا ببخشید از اینکه یه مدت نبودیم، یه جابجایی داشتیم و سعی می‌کنیم جبران کنیم. Initially, they brushed off a stick shifting near the fire as a harmless result of the flames. Then they noticed the stick never actually touched the fire, nor did anyone else move it. So what caused it to slide across the ground? The biggest revelation, however, was still to come. ما رو عفو کنید. بچه‌ها تو این ثبتی دقت کنید. یه چیزی از پشت درخت، این سرعت طبیعی خودشه. ببین چه سرعتی میاد سر این کشو. اینجا صحنه سه ببینید. قشنگ میاد. حالا نمیدونم روی فیلتر سولاریزه کاملا مشخص. ثبتی بعد. For a split second, a dark silhouette appears behind the tent. Could it be the sinister force said to prey on children here for generations, or a mere trick of light on camera? In the end, only you can decide. I don't think the house in the next video looks scary at all. In fact, I think it looks beautiful, and since it is wide open, it makes it even less scary for my own taste. But this is not a matter of an opinion case. It's all about what is actually happening. It's about a man who lives in his haunted house. He recorded footage where he was upstairs because the house has a second floor where he was hearing strange noises. He was hearing heavy tapping sounds, followed by more noises from the bedroom. He ran to check on the bedroom, found the drawers opened on their own, and his clothes spread around like a mess. Honestly, I don't know if the ghost did the mess or if the person is messy and left his stuff around. But what followed was definitely ghostly work. Before he could leave the room, the ghost just switched up on him. They opened the wardrobe door and shut the room's door on him. This footage was shown to two of the finest investigators in town, and they were invited to investigate. So they answered. They began by interrogating him, asking for more details. When one of them heard something behind him, they were baffled and looked around but couldn't tell what could have caused such noise. As if I don't already know. The owner left them alone, and here is where the night began with its full intensity. As when they were in the living room, they heard noises from the bedroom. When they went there, they didn't find any evidence of such activity. But eventually, at one point, they did locate the source. It was the closet. The door was shaking, as if some ghost was trapped inside. While they were in the living room, they noticed that in the kitchen a chair was dragged in a moment of terror, and the light in the corridor was turned on its own. One scary scene was when one of them was looking around, and from the reflection of the door, there could be seen a glimpse of a shadowy apparition. اینو میگم به خاطر اون توی کشورشون ممکنه کپی رایت بخورین آهنگا، به خاطر همون چیز.
این کارا رو انجام میده، نه که این کارا میگم حالا مثلا دعا نویسی و اینا، نه، مشکلات رو حل میکنه و خیلی هم کارش درسته و واقعی هم داره انجام میده. رحمالی شنیدی؟ همین صورت خود رو من میگم چیزی شد میگم چیزایی هم که مال پارکت ها اینا گفته میتونی تو رد پا داره میاد. اون ویدیو اولی که دیدیم برای کسی بود که برای پدر خودش از اتاق بچهش فیلم گرفته و برای این بچه ها فرستاده، اینا هم رفتن اونجا که بررسیش بکنن. یه چیزی رد شد. چیزی گفتی محمد؟ اینو حتی باید حمایت بگیم ببینیم. اصلا نگاه کن محمد، ببین مثل دسته، ولی دست آدمیزاد نیست انگار. با اینکه خونه رو عوض کردن هنوزم یعنی از اون خونه اومدن این کار. مسائل بچه ویدیو اولی که دیدیم مال یه خونه دیگه بود، این ویدیو برای خونه دیگه است، یعنی همون خانواده نقل مکان کردن، بازم اون اتفاقات داره میفته. صدا کموده؟ یواش. خب چی این باز میشه؟ یا خدا، لامپه روشن شد. محمد به صندلی یا خدا، اینم روشن شد. نگاه که حرکت کرد. این مگه چشمی نیست اینجا؟ تو دیدی؟ رو قشن روشن، این تکون خود اینم روشن شد. چراغ اینجا کجاست محمد؟ قبل از اینکه صندلی تکون میخوره گوشم گرفته یه سوتی کشید. یا خدا، دستم. یا ابوالفضل محمد، چی؟ خدا شاهده دیدمش. پشت میزه. به خدا دیدم محمد. سلام. پشت میزه. برو ازم برو. این یه نوری بنداز. این لامپش کجاست؟ آشپزخونه.
اینا داره صدا میاد اینا. بیا سر نت کن صدا میاد. یا خدا. هی. از اینجاست. یا خدا. چیه؟ صدا کارتون میومد. این که آره این چشم ولی اون I love how this house is decorated. It's wide open and well designed. The only thing I didn't like is the choices of the owner when it comes to the decoration. Like the bedroom, for example. Maybe that's why his house became haunted in the first place. ببینید از این ویدیو 4 تا ویدیو گذاشتیم که 4 تا کانال انگلیسی به کارهای بهنام محمد ریت رفته بودن. حتما برید و دنبالشون بکنید. لینک این کانال هایی که ازش ویدیوها رو گرفتیم همش توی دیسکریپشن هست، میتونید برید تماشاشون بکنید. و لینک این کانال بچه ها توی سنجاق کامنت ها قرار داده شده، هم توی توضیحات هم هست. حتما حمایتشون بکنید تا یک انگیزه بگیرن برای اینکه کارهای بیشتری تولید بکنن و از جستجوگرهای ایرانیتون حمایت بکنید، باورشون بکنید، چون کارشون بلا استثنا واقعیه و هیچ کلک و دروغی توی کارشون نیست. اینو به این استناد میگم که خارجی ها خودشون صاحب همون چیزی هستن که شما بهش میگین ادیت، یعنی خودشون تکنیک رو ایجاد کردن و درستش کردن و اختراع هر چیزی که اسمشون میذارین کار خودشون و خودشون بهتر میتونن تشخیص بدن کدوم کار فیک کدوم کار واقعی. دمتون گرم. جستجوگراتون بیشتر باور داشته باشید، بیشتر حمایتشون بکنید. ویدیو قبلیه هم لایکش هنوز به 3000 تا نرسیده ها، حواسم بهتون هست. خیلی دوستتون دارم. شب و روزگارتون خوش.